Herkes Barış Kayası'na geliyor. Tanıdık çok koku var. Ama dikkatimi çeken bir şey var. Bugün değişik bir koku alıyorum. Nedir bu? Aldığım bu koku kimin? Sanki bu koku şeye ait gibi. İnsana. Mowgli benim sürüme dahil, Şerkan. Mowgli mi? Demek isim de taktınız. Ormanda ne zamandan beri insan evlat ediniyoruz? O daha bir yavru. Ne fark eder, bu yaraları da yetişkin insanlar yaptı. Birkaç yıllığına avlanma bölgelerinizi değiştirin. Herkes kuralları unutur o zaman. Size hatırlatayım. İnsan yavrusu büyüyüp insan olacak. İnsanlar da buraya giremez. Kanunla ilgili ne bilirsin ki? Rakşa. Zevk için avlandın, iktidar için öldürdün, kuralları hiç tanımadın. Yavru benim. Tamamen benim. Nereden geldiysen oraya geri dön, yanık canavar. Kaplan kuralları kimin koyduğunu bilir. Eminim buraya tehditler yağdırmaya gelmemiştir. Özellikle su ateşkesinde. Hayır, bizi güvende tutan bu kurallara saygım sonsuz. Size sözüm söz. Her şeyin bir sonu vardır. Yağmurlar yeniden yağacak, nehir yeniden yükselecek ve bu kaya kaybolunca ateşkes de kalkacak. Onu korumak mı istiyorsunuz? Sorun kendinize. Bir insan yavrusu kaç hayvan hayatına bedel? Kaç hayat? Buna kim cevap verebilir?